gwybod amdani Taylor Swift! Y cyffro yn amlwg wrth i Ella, Ginny, Myfi ac Elsa baratoi am y gyngerdd fawr. Fi ar fi'n mynd mewn i ystadiwm i gwylio Taylor Swift a fi fod cyffroes! Ac roedd strydoedd Caerdydd yn orlawn wrth i Swifties o bob cwr o'r byd deithio yma am ei hunig noson yng Nghymru. Oedd e'n brofiad amazing, methu credu bod fi wedi gallu cerdded 20 munud a gweld Taylor Swift yn fy ninas i. Oedd e'n brofiad hollol wedi. Oedd e'n rili anhygoel i gweld rhywun yn perfformio ar ben ei hunain ar llwyfan ac just cael gynulleidfa i gyd yn ei ddwylo. A nath y seren byd enwog ddim siomi'r dorf yma yn y brifddinas, ac nath hi hyd yn oed siarad ychydig o Gymraeg. O'n i'n rili licio'r fatha'r concept o fod i'n neud y gwahanol albums mewn gwahanol amseroedd kind of thing, a o'n i'n rili licio bod hi wedi dod â Cymraeg i fewn, oedd nath i ddeud diolch o galon, oedd hi ddeud 1, 2, 3, jyst yna bach, ond meddwl lot. Oedd hi'n siarad ar gynulleidfa, a pan ti'n siarad Cymraeg, oedd hi jyst yn, hyfryd, oedd hi jyst non-stop trwy'r nos, oedd hi jyst yn hyfryd. Ni jyst i gorffen y Caerdydd. Mae wedi bod 3 awr. Roedd yma'n 11 o'r gloch, ond oedd e mor anhygoel. Noson arbennig i'r Swifties yma felly, bydd yn siŵr o aros yn y cof. Am sioe anhygoel. Tan y tro nesaf, nos da Taylor Swift.